biaha nos ta ku un evento grandi di The New Generation. E ta un evento hinká den kuater sport den un anochi. Evento tambe ta di Muay Thai, MMA, kickboxing i grappling. E no ta un evento solamente lokal, pero evento bira mas ku mas grandi, òf ku ta un evento internashonal. I nos ta trahando awor aki ku New Generation, New Generation pa duna e eigenlijk e pa nos por traha riba e mucha yòn, so e mucha yòn ta esunnan ku ta e futuro di mañan. Anto mi ta kere ku esaki ta un bon move, un super bon move pa tur e deportenan ku Nigel Bouyea a kaba di menshoná ku nos tin ku traha ku nan. P'esei nos ta bisa sobre focus awor aki riba esun yòn, kual ta bira esunnan pa mañan. So pa nos por tin ban bisa atletanan ku ta bai pro stap for stap manera ku e ta supposed di ta den e tipo di deportenan aki. E evento aki tambe ta bai ta un preparashon pa esunnan ku gana pa e next evento ku nos lo tin dia 26 di ougùstùs, kual ku ta 23 di ougùstùs, kual ta e international. Dus ke men e kampion di akinanan, òf un par di e muchanan ku lo gana den e evento aki, lo kompetí den e evento dia 26 di ougùstùs. Preparashon ta bayendo bon. Nos tin 2 luna di preparashon. Nos ta bezig train mainta trempan na House of Pain ku Papi Wiersma. Bezig focusing riba strengthening and condition. Tambe mas klaro djabièrnè, serka Rudwin, bezig train boxing. Nos ta bezig focus hopi riba combination, tambe counter, footwork tambe. I mas ku klaro den siman, bezig train na mi skol, mi tin full mi team mi tras tambe yudando mi den parti di striking ku technique. I ja, nos ta mas ku klaro, ready pa 26 di yüli. 26 di yüli, evento ta na My Fitness 3, e ta indoor, di dos piso. Dus entrada i VIP ticket. VIP ticket solamente, VIP mesa solamente falta solamente kuater mesa. I ticket general ainda tin lugá. Ta 35 florin. I pa VIP, bo ta yama check informashon. I esei bo ta check na My Fitness 3 mes. I si nos bisa, evento ta bon den otro.